Abaoe c'hwec'h vloaz n'on doa ket klevet tamm ton nevez ebet ganto. N'ouian ket ma oa ar memes tra evidoc'h, met startijenn a oa ar strollad gentañ en deus lakaet ac'hanon da vezañ plijet gant ar sonerezh hengounel. Ar bladenn gentañ e 2006 en doa roet ul lusk nevez D'ar sonerezh a vije klevet peurvuiañ er festoù-noz. Ha ret eo lâret an traoù evel m'emaint. Poent oa dezho embann ur bladenn nevez. Abaoe c'hwec'h vloaz n'on doa ket klevet tamm ton nevez ebet ganto. Plijet oan neuze da selaou o bladenn nevez. Talm ar galon. O seizhvet bladenn mar plij. Ha me 'lâr deoc'h, 'voc'h ket dipitet. Brav eo klevet c'hoazh strollajoù evel Startijenn a gendalc'h gant ar vinioù bombard. Darn an tonioù a zo lusket gant an talabarder Youn Roue ha gant ar viniaouer Lionel Lepage. Ouzhpennit d'an daouad-mañ doare dreistordinal Tangi Le Galcaré da soniñ ouzh boest an diaoul, spered rock Julien Stevenin ouzh ar gitar-boud, son string kerdin Tangi Wallo ha talm-batri Jean-Marie Nivegn hag ho peus aze un dek ton kempennet mat. Tu vije lâret kement a draoù war ar bladenn-mañ. Ar blaz dub a vez kavet war an ton plin, pe c'hoazh ar riftoù rock-tre a zo war ar c'hasabar, pe c'hoazh ar rid excitant, hag a zo awenet eus ur ganaouenn eus ar bloavezhioù 70, a orin eus Bro-India. Ar pezh souezhusañ a vez kavet war ar bladenn-mañ a zo marteze ar rap. Aze e vez klevet mouezhioù roue kemmesket gant ur ritm rock. Rit ket Bill, tu zo dañsal war an tonioù-se ivez. Ha gant ar bladenn-mañ e diskouez memestra startijenn abaoe 2006 bremañ e deuont a-benn da adneveziñ ha da ijinañ doareoù nevez da soniñ sonerezh hengounel. Ur bladenn souezhus a-wechoù met brav da glevet.